Saat sedang memancing, seorang pria membagikan tangkapannya kepada seekor burung hantu liar yang berada di sampingnya. Ia mengambil ikan itu, menatap pria itu sebentar, lalu pergi. Pria itu mengira mereka tidak akan bertemu lagi. Namun, setelah pulang, burung itu sudah menunggunya. Tetapi di sana, ia hanya disambut oleh istrinya. Hasilnya, burung itu pun terbang kembali. Tetapi burung itu tidak menyerah. Keesokan harinya ia kembali lagi. Penasaran, ia menerobos masuk untuk mencari pria itu. Setelah bertemu, pria itu pun mengelusnya dengan lembut. Pria itu pun mengajaknya keluar dan bermain bersama. Tetapi tiba-tiba, burung itu menghampirinya, seolah ia ingin meminta tolong. Karena tidak mengerti, ia pun memperagakan keinginannya di depan pria itu. Lalu, mereka pun masuk ke rumah. Ia terus mendesak pria itu agar cepat mengabulkan keinginannya. Anehnya, pria itu malah memberikannya telur ayam. Pria itu sadar bahwa ia sangat menginginkan kehadiran anaknya.